Үтүө күнүнэн убаастабыллаах көрөөччүлэрбит, эфирга Нөөрүктээйи сонуннара муус устар ыйдааҕы таһаарыыны көрөҕүт. Бүгүҥҥү эфирга Нэһилиэкпитигэр эр дьон мунньаҕын түмүгүнэн эр дьон түмсүүтэ тэрилиннэ. Сандал сааһы көрсө нэһилиэкпит олохтоохторугар кыһыны атаары норуот күүлэйэ ыытылынна. Саха АССР 100 сылын көрсө биллэриллибит 100 үтүө дьыала акция саҕаланна. Муус устар сэттэ күнүгэр аан дойдутааҕы доруобуйа күнүгэр республиканскай флешмобка кыттыстыбыт. Үөрэх туйгуннарын фестиваль Надежд үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ чиэстээтилэр. Муус устар тохсус күнүгэр Колесов Николай Еремеевич бирииһигэр көҥүл тустууга аһаҕас күрэс ыытыллынна. Олохтоох иистэнньэҥнэр норуот маастарын күнүгэр аналлаах Мэҥэ Уус улуустааҕы көрүү быыстапкаҕа кыттыыны ыллылар. Саха АССР 100 сопхуостар тэриллибиттэрэ 55 сылыгар аналлаах Сулустаах эстафета аҕа саастаахтар фестиваллара ыытыллынна. Нэһилиэкпит оҕуруотчуттарыгар, кэрэ аҥардарыгар нэһилиэк дьахталларын түмсүүтэ Евдокия Гаврильева Сибэкки Дуняны кытары көрсүһүүнү тэрийэн ыытта. Муус устар 13 күнүгэр Экспресс саҥа көлүөнэ библиотекатыгар улуустааҕы библиотека үлэһиттэрин семинара буолан ааста. Муус устар 18 күнүттэн 27 күнүгэр диэри нэһилиэкпитигэр Саха АССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах декада ыытыллынна. Үбүлүөйдээх тэрээһиннэр туһунан бүгүҥҥү таһаарыыга билсин. Сонуннартан сиһилии. Муус устар ыйга нэһилиэкпит эр дьонун сүбэ мунньаҕын түбүгүнэн нэһилиэк эр дьонун түмсүүтэ тэрилиннэ. Түмсүү салайааччытынан куоластааһын түмүгүнэн Карпов Павел Николаевич ананна. Түмсүү сыл устата үлэтин былааннанан нэһилиэк уопсастыбаннай үлэтигэр кыттыыны ылыаҕа. Сандал сааһы көрсө нэһилиэкпитигэр кыһыны атаары норуот күүлэйэ буолан ааста. Сылын ахсын буоларын курдук оскуола күөлүгэр нэһилиэкпит түөлбэлэрин икки ардыларыгар лааппы көрүүтүгэр, самовар көрүҥүн арааһыгар, самовары оргутууга, блины араастарыгар уонна да атын күрэстэр ыытылыннылар. Бу күн Павловскай орто оскуолатын уонна нэһилиэк эр дьонун түмсүүтүн тэрийиитинэн эр бэрдэ 2022 күрэскэ кылаастарынан аҕалар уолаттарын кытары күөн көрүстүлэр. Түмүккэ кыайыылаахтар наҕараадаланнылар, бириистэри тутан сааскы салгыҥҥа дуоһуйа сынньанан бардылар. Саха АССР тэриллибитэ 100 сылынан нэһилиэкпитигэр 100 үтүө дьыала диэн акция саҕаланна. Бу акцияны бастакынан тыҥ хатыыта ийэлэр түмсүүлэрэ элбэх оҕолоох ийэлэргэ көмөлөрүнэн саҕаланна. Сыл устата олохтоох тэрилтэлэр, уопсастыбаннай түмсүүлэр, олохтоохтор бэйэҕит сүрэххит баҕатынан, олорор дойдубутугар, дьоммутугар үтүөнү түстээн 100 үтүө дьыала акцияҕа кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Муус устар сэттэ күнүгэр аан дойдутааҕы доруобуйа күнүгэр республикатааҕы хамсааһыҥҥа кыттыстыбыт. Ол курдук хамсык ыарыы кэнниттэн чөлгө түһүү, ыарыылартан харыстанар, доруобуйаны бөҕөргөтөр хамсаныылары сибиэһэй салгыҥҥа оҥорон, уулуссаҕа ыытыллар спортивнай хэрээккэлэр, дьарыктар сезоннарын арыйдыбыт. Муус устар аҕыс күнүгэр үөрэх, эбии үөрэх туйгуннарын, спорт бастыҥнарын, оскуолабыт талааннаах оҕолорун сылын ахсын ыытыллар фестиваль Надежд үөрүүлээх тэрээһинигэр чиэстээтилэр. Бу күн оҕолор сыл устата ситиһиилэрин, үлэлэрин, кыайыыларын отчуоттаатылар, оскуола, нэһилиэк, улуустааҕы үөрэх салалтатын аатыттан наҕараадалары туттулар. Муус устар тохсус күнүгэр Ситим спорт комплексыгар СССР спордун маастарыгар кандидат Николай Еремеевич Колесов сырдык аатын үйэтитэр көҥүл тустууга республикатааҕы аһаҕас күрэс буолан ааста. Күрэскэ араас улуустартан уопсайа 104 тахса оҕо кыттыыны ылла, тустуу түмүгүнэн призердар, чемпионнар наҕараадаланнылар. Олохтоох дьаһалта Колесовтар дьиэ кэргэн спонсордар ааттарыттан сыаналаах бириистэри туттулар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун тарбахтарыгар талааннаахтара, уран уустара Аллараа Бэстээххэ муһуннулар. Сылын ахсын тэриллэр Мэҥэ Уус норуот маастардарын фестиваллара сахалыы таҥастаах сэлэлии хаамыынан саҕаланан, уустар түһүлгэлэрин олохтоон, төгүрүк остуоллар, маастар-кылаастар ыытылыннылар. Уус-уран оҥоһуктар көрүүлэрин түмүгүнэн Нөөрүктэйи нэһилиэгин олохтооҕо, норуот маастара Михайлова Наталья Дмитриевна кыбытык тигиигэ чыпчаал ааты ылла. Оконешникова Наталья Николаевна туойунан үлэлэринэн биһирэм суругу тутта. Муус устар 11 күнүгэр Саха АССР 100, Саха сиригэр сопхуостар тэриллибиттэрэ 55 сылын көрсө нэһилиэкпит Сулустаах эстафета аҕа саастаахтар фестивалларын көрүстэ. Фестивалга өрүс эҥээр сытар ыаллыы нэһилиэктэр Хаптаҕай, Оросолуода, Аллараа Бэстээх, Павловскай бэтэрээннэрэ кыттыыны ыллылар. Нэһилиэктэр талааннаахтара бу күн уус-уран оҥоһуктарын быыстапка тартылар, кэнсиэрдэрин көрдөрдүлэр. Муус устар 12 күнүгэр Саха сирин тыйыс сиригэр винограды үүннэрбит биллиилээх оҕуруотчут, блогер Евдокия Гаврильева Сибэкки Дуня нэһилиэкпит кэрэ аҥаардарын кытары көрүстэ. Көрсүһүүнү нэһилиэк дьахталларын сэбиэтэ тэрийэн ыытта. Кыттыылаахтар оҕуруот олордуутугар уопуттарын атастастылар, Евдокия сүбэтин, үөрэҕин ылынан виноград рассадатын уоҕурдуу атыыта тэрилиннэ. Нөрүктэйи нэһилиэгин Экспресс саҥа көлүөнэ библиотекатыгар улуус библиотекардарын семинара буолан ааста. Кэлбит ыалдьыттар, кыттааччылар саҥа библиотеканы көрдүлэр-иһиттилэр, аныгы кэмҥэ ааҕыы, ааҕар дьиэ кэргэн оруолун, саҥа үлэ ньымаларын тула кэпсэтии ыыттылар. Муус устар 18 сүүрбэ күннэригэр нэһилиэкпитигэр Саха АССР тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах декада ыытылынна. Декада арыллыыта гражданскай сэрии кыттыылааҕар толору Георгиевскай Кыһыл Знамя уордьаннар кавалера, кыһыл хамандыыра Иван Яковлевич Строд тохтоон ааспыт ыстаабын 100 сылыгар ананна. Ыстаап уһаайбатыгар өйдөбүнньүк истиэндэ арыллынна, оскуола үөрэнээччилэрин, нэһилиэк олохтоохторун кыттыылаах торжественнай митинг буолан ааста. Иван Строд олоҕун, Сахабыт сиригэр гражданскай сэрии кэмигэр бойобуой суолларын туһунан документальнай ролик таҥыллан оҥоһулунна. Үбүлүөйдээх сылга анаан Экспресс библиотека республикабыт олохтонуутугар, Сахабыт сирин сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах дьоммут туһунан выставка, медиа тэрээһиннэри ыыттылар. Ол курдук Саха Республикатын государственнай уонна политическай деятелэ Семен Захарович Борисов туһунан киинэни көрүү, киинэни устубут бөлөх халайааччыта Яковлев Яков Алексеевиһы кытары көрсүһүү, киинэ тула кэпсэтии ыытылынна. Муус устар 21 күнүгэр Айылгы норуот айымньытын киинигэр нэһилиэкпит ытык саастаах тэрилтэлэри, түөлбэлэри араас сылларга салайан кэлбит дьоммутугар, депутаттарга, уопсастыбанньыктарга Саха АССР 100 сыла өйдөбүнньүк бэлиэлэри туттарыы үөрүүлээх чааһа буолан ааста. Бу күн улуус доруобуйа харыстабылын ветераннарын сэбиэтин председателэ Дмитриева Лариса Ефремовна эҕэрдэ тылын этэн өр сылларга медицинаҕа үлэлээбит ветераннарга бэлиэлэри туттарда. Нэһилиэкпитигэр үөрэх эйгэтин сайдыытыгар үгүс сыралаах үлэлэрин сыаналаан, Павловскай орто оскуолатын ветераннарыгар оскуола директора Петров Валерий Валерьевич эҕэрдэлээн туттарда. Дьоро киэһэҕэ мустубут биир дойдулаахтарын, нэһилиэк баһылыга Федоров Николай Гаврильевич, нэһилиэк депутаттарын сэбиэтин председателэ Макаров Прокопий Егорович эҕэрдэлээн, түөлбэ олохтоохторугар үбүлүөйүнэй бэлиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Үөрүүлээх тэрээһин чэрчитинэн Нөөрүктэйи нэһилиэгин уран уустарын, маастардарын оһуор-мандар түһүлгэлэрэ быыстапка турда. Муус устар 22 күнүгэр Владимир Ильич төрөөбүт күнүгэр олохтоох тэрилтэлэр үлэһиттэрэ, араас сыллар выпусктара, түөлбэ олохтоохторо урукку кэмҥэ үгэс буолан ыытыллар Ленинскэй субуотунньукка таҕыстылар. Үлэ былаанынан тыа хаһаайыстыба тэрилтэлэригэр рассада олордуутугар, көһөрүүтүгэр, оҕуруот аһын наардааһыныгар, үүт собуотугар, тэрилтэлэр, сквердэр тас өртүлэригэр, нэһилиэкпит биирдиилээн бэтэрээннэригэр күүс-көмө буоллулар. Муус устар 25 күнүгэр Саха сайдар саргыта диэн түөлбэлэринэн квест оонньуу ыытылынна. Биэс киһиттэн турар хамаандалар модельнай библиотека зоналарынан араас тургутуктары аастылар. Оонньуу түмүгэр Сахабыт сирин өрөгөй ырыатын доргуччу ыллаатылар, кыайыылаахтар кубогынан уонна сертификатынан наҕараадаланнылар. Нэһилиэк тимир көлөлөөхтөрүн түмэн, автоледи түмсүү көҕүлээһининэн Саха АССР 100 сылыгар аналлаах флешмоб ыытылынна. Флешмоб чэрчитинэн массыыналарынан 100 лет диэн сурук таһаарыллан, устуу, хаартыскаҕа түһүү ыытылынна. Муус устар 27 күнүгэр республикабыт төрүттэммит 100 сыллаах үбүлүөйдээх күнүн Нөөрүктэйи нэһилиэгэ бырааһынньыктааҕы параадынан уонна торжественнай митинынан көрүстэ. Ол курдук үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара Иван Прокопьевич Игнатьев кинигэ Уйбаан аатынан олохтоох кыраайы үөрэтэр түмэлгэ мустан, төлөннөөх тыллары этэн, түмэл уһаайбатыгар баар ытык дьоммут бюстарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Салҕыы тэрилтэлэринэн, түмсүүлэринэн сэлэлии хааман, оскуола былаһааккатыгар тиийэн торжественнай митиҥҥа кыттыыны ыллылар. Митиҥҥа республикабыт төрүттэниитин, сайдыытын кэрэһэлиир оскуола, нэһилиэк айар бөлөхтөрүн кыттыылаах уус-уран туруорууну көрдөрдүлэр. Манан таһаарыбыт түмүктэнэр, барҕа махтал болохтун.